Дойду сураттаах, алаас ааттаах, биһикпит ыйаммыт сирэ, төрөөбүт дойдубут Чурапчыбыт чулуу дьонунан, үлэһит норуотунан аата ааттанар, ылбаҕай ырыаҕа ылланар. Көстүн патриот балаһана. Үтүө күнүнэн Иһиги патриот диэн рубриканы көрөҕүт. Киһи ааттаах дойду сурахтаах, хас биирдии дойду бэйэтэ историялаах, сурахтаах, чулуу дьонноох буолар. Симон Андреевич Новгородов Личик суруйааччы саха алфавитын, саха суругун төрүттээччи 1992 сыллаахха Болтоҕон иһэр төрөөбүтэ. Саха алфавитын сахалыы сурук диэн диэн маныгы буквалары суруйбута. Быйыл Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 125 сылыгар буолар. Кини сүдү аатын Чурапчы орто оскуолата сүгэр. Семен Степанович Яковлев эрэри тестиир, саха тылын поэта Базаева, саха тылын маастара Марча Аччыктара диэн сахамын диэки роман суруйбута. Үөрэнэн эрэ өнүөхпүт. Бэргэн этиилээх. Быйыл эрэри кэстин төрөөбүттэ. Сүбэ Сантоллаах кини аата Чакыр орто оскуолатыгар Дмитрий Петрович Коркин чулуу тренер көлүөнэ уһулуччу тустууктарын ииппитэ. Кини иитиллээччилэрэ Фабер Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов. Олимпиада үһүн бастаан аар-саарга Чурапчыны ааттаппыттара. Дмитрий Петрович Коркин аатынан Республиканский спортивный школа элбэх спортка талааннаах оҕолору иитэн таһаарар. Василий Семенович Яковлев Далан Чурапчыттан төрүттээх норуот суруйааччыта Сааскы кэм Тыгын Дархан Тэппэй Баччугунар диэн норуотта биллэр айымньылардаах. Далан аатын хатааны хотто остуолатын сүгэр. Биһиги Чурапчыбыт элбэх дьоҥҥо биллэр, ытыктанар, дьонноох-сэргэлээх. Биһиги кинилэринэн киэн туттабыт. Биһиги Чурапчыбыт чулуу дьонун ааттарын үйэлэргэ сүтэрбэккэ дорҕоонноохтук ааттыаххайын!